Słowik. Dziwną jest historia o cesarzu chińskim i jego słowiku, którą teraz będę wam opowiadał. Działa ona się tak dawno, że na pewno z zajęciem jej wysłuchacie. Otóż wtedy zamek cesarski, który uważano za najpiękniejszy na świecie, miał mury całe z chińskiej porcelany. Bardzo kosztownej i tak kruchej, że aż strach było jej dotknąć, nie pomyślawszy o tym zawczasu. Naokoło w ogrodach rosły przeróżne kwiaty, a najpiękniejsze z nich były obwieszone srebrnymi brzękadełkami, drżącymi od najlżejszego wiatru tak, aby nikt nie minął ich niepostrzeżenie. Zresztą wszystko, co znajdowało się w cesarskich ogrodach, mogło zaspokoić niebyle jaką wyobraźnię. A ogrody ciągnęły się tak daleko we wszystkie strony, że nawet główny ogrodnik nie zdawał sobie dobrze sprawy z ich rozległości. Wiadomym tylko było, że gdzieś daleko stykały się one z wielkim lasem, pełnym wyniosłych drzew i szmaragdowych, głębokich jeziorek. Las zaś dochodził aż do niezmierzonego, błękitnego morza. Tam, obok potężnych konarów drzew, zwisających nad wodą, przepływały wielkie okręty z wydętymi żaglami. Nad samą zaś wodą, w zielonej gęstwinie gnieździł się słowik, który śpiewał tak tkliwie, że biedny rybak zarzucający co wieczora w tych stronach swe sieci odkładał jak zaczarowany robotę, aby posłuchać cudownego ptaka. Mój Boże, jakież to piękne! Wzdychał on przytem, zamyślając się mimowoli i dopiero czas, który nie znosi ludzi zamyślonych, zmuszał go na nowo do roboty. Jednakże następnej nocy działo się znów to samo. I biedny rybak, słysząc znowu śpiew słowiczy, powtarzał: Boże, jakież to piękne! Stolica cesarska znana była w całym świecie. Aby ją podziwiać, zjeżdżali się podróżnicy z najodleglejszych krajów. Podziwiali oni całe miasto, zamek i ogrody, ale przede wszystkim sławili małego ptaka, śpiewającego w gęstwinie nad morskim brzegiem, zgadzając się wszyscy na jedno. Słowik jest największą osobliwością w całym cesarstwie. Podróżnicy po powrocie do swych stron nie taili i tam swych zachwytów. Toteż uczeni wkrótce potem pisali całe księgi o mieście, zamku i ogrodach. Ale zawsze zaczynali od opowiadań o słowiku i niemi ozdabiali tytułowe stronice swoich dzieł. Zaś poeci pisali natchnione wiersze o słowiku w lesie nad błękitnym morzem. Wszystkie te piękne książki tłumaczono na różne języki, a wiele z nich, rozchodząc się w ten sposób po świecie, trafiało do rąk cesarza chińskiego. Wtedy siedząc na złotym tronie, odczytywał on je z widoczną przyjemnością i kiwał ciągle głową. Tak mu było miło spotykać tyle zajmujących opisu własnego miasta, zamku i ogrodów. Lecz najpiękniejszym ze wszystkiego jest słowik, uprzedzał autor każdego dzieła. Aż wreszcie cesarz uderzył niecierpliwie dłonią po poręczy tronu i zawołał: cóż to się ma znaczyć? Słowik? A ja sam nic dotąd o nim nie wiem? Czyż to możliwe, aby znajdował się on w moim własnym ogrodzie?
to karygodne, że dopiero z obcych książek muszę o tem usłyszeć. Wiadomość o słowiku tak obeszła cesarza, że natychmiast, trzymając jeszcze ostatnią książkę w ręce, zawezwał do siebie najznakomitszego z przybocznych dworzan, czyli tak zwanego mandaryna. Człowiek ten poza chińską roztropnością, inną od naszej, był tak dumny, że gdy ktoś niższy urzędem zwrócił się doń z zapytaniem, albo w ogóle odważył się coś przemówić, słyszał tylko „hm?”, a takie „hm?” nic przecież nie oznaczało i trzeba było pytać na nowo, ale póki się nie natrafiło na wyjątkowy humor zarozumialca. Gdy mandaryn się zjawił, cesarz rzekł: w moim ogrodzie znajduje się jakiś niesłychany ptak, nazywany słowikiem. Z obcych książek dowiaduje się dopiero, że jest on największą osobliwością całego państwa. Dlaczego dotychczas nic mi o nim nie wspominano? Dotychczas sam o nim nie słyszałem, musiał się przyznać mandaryn. Choć jego roztropność ledwo pozwoliła przejść tym słowom przez gardło. Nie był on dotąd przedstawiony u dworu. Chcę, aby dziś jeszcze śpiewał w mojej obecności i rozkazuje ogłosić wielkie przyjęcie całemu dworowi. Ciągnął dalej widocznie rozgniewany cesarz. Cały świat słyszał go, a przynajmniej wie, że go posiadam. Tylko ja nie byłem o tym uprzedzony. Nic o nim dotychczas nie słyszałem. Usprawiedliwał się coraz ciszej mandaryn, który słynął jako znawca stosunków dworskich. Będę go jeszcze sam szukał, a wtedy musi się znaleźć. Tylko jak zacząć takie szukanie? Mandaryn natychmiast po posłuchaniu poszedł osobiście do wszystkich sal przez wszystkie korytarze i na wszystkie piętra zamku. Porcelanowe schody dźwięczały pod jego coraz bardziej niecierpliwymi stopami. Ale on o słowiku nic się nie dowiedział. Wtedy stanął znów przed cesarskim obliczem i spróbował oznajmić, że wiadomość o słowiku musi być bajką wymyśloną przez pisarzy. Wasza cesarska mość, rzekł, pochylając nisko głowę. Nie da wiary, do czego tacy ludzie są zdolni. Są to przeważnie wymysły, powstałe często pod wpływem czarnoksięskiej sztuki. Lecz książkę, w której o tym czytałem, przysłał mi potężny i przyjacielski cesarz japoński, zatem nie może zawierać nieprawdy. Powiedział na to coraz bardziej gniewny władca chiński. Słowik musi się znaleźć. Muszę go dziś jeszcze usłyszeć. Jeśli zaś nie potraficie spełnić mego rozkazu, zamiast wielkiego przyjęcia, każę wyliczyć całemu dworowi po porcji bambusów pięty, stosownie do rangi. Ching pe! Wykrzyknął przerażony dworzanin i tym razem już pobiegł, zapominając o swej godności, pobiegł na wszystkie piętra, przez wszystkie sale i korytarze. Wypytywał przy tym każdego spotkanego, nie bacząc już na swe stanowisko, a co najmniej połowa dworu tłoczyła się za nim, bo nikt nie chciał odczuć na swej skórze zapowiedzianej kary. Lecz niestety, chociaż w ten sposób obeszli wszystkie zakamarki zamku, nigdzie nie dowiedzieli się o cudownym słowiku. Dopiero w kącie cesarskiej kuchni, za ogromnym stosem naczyń do zmywania, gdyż obiady chińskie odznaczają się wielką ilością potraw, szukający znaleźli maleńką pomywaczkę, a ta na pierwsze zapytanie o słowiku złożyła ręce
i zawołała. Słowik, o bogowie, znam go dobrze. Ach, jakże on potrafi śpiewać. Co wieczór pozwalają mi zanosić chorej matce resztki obiadu, zostawiane przez panów kucharzy. Mieszka ona daleko nad brzegiem morza, w starej trzcinowej chatce, a kiedy o niej powracam i odpoczywam nad brzeżnym lesie, wtedy często słyszę jego śpiew. Naprawdę, wielmożni panowie, zakończyła dzieweczka, oglądając się lękliwie naokoło. Nie gniewajcie się, ale wtedy łzy mi płyną z oczu, bo wydaje mi się, że mnie matka całuje. Mała pomywaczko, powiedział wtedy mandaryn, przejęty do głębi rozkazem cesarskim. Obiecuję ci doskonałe zajęcie w kuchni i pozwolenie oglądania cesarza podczas obiadów, jeżeli zaprowadzisz nas natychmiast do słowika, abym go mógł wezwać dziś jeszcze przed oblicze cesarskie. I wszyscy udali się za pomywaczką w drogę do lasu, zapalając różnokolorowe papierowe latarnie, od których wkrótce w mrocznej gęstwinie zaroiło się, jak od świętojańskich robaczków. Gdy tak, jak w najlepsze maszerowali, nagle gdzieś z dala zaryczała krowa. O! Wykrzyknął paź dworski. Mamy go! Rzeczywiście, co za zadziwiająca siła głosu. Ale ja już go przedtem gdzieś słyszałem. Nie, odparła pomywaczka. To tylko krowa. Jesteśmy jeszcze daleko od miejsca, gdzie go zastaniemy. Wkrótce z pobliskiego jeziora odezwały się żaby. Wspaniałe! Zawołał na to przyboczny duchowy cesarski. To dźwięczy zupełnie jak brązowe dzwonki świątyni. Założyłbym się, że to on. Ależ to są żaby, zaprzeczyła dziewczyna. Jednak myślę, że wkrótce go usłyszymy. Wreszcie w gęstwinie zaśpiewał rzeczywiście słowik. Otóż on, rzekła mała pomywaczka. Słuchajcie, panowie, słuchajcie. A oto siedzi tam. I przytem wskazała na małego szarego ptaka, siedzącego nisko na gałęzi. Czyż to możliwe? Zadziwił się wtedy mandaryn. Zupełnie go sobie inaczej wyobrażałem, jakże zwyczajnie wygląda. Ale jest on taki pokorny, na pewno dlatego, że ujrzał tyle znakomitych osób. Maleńki słowiku, powiedziała pomywaczka na polecenie mandaryna. Cesarz życzy sobie, abyś wobec niego zaśpiewał. Z największą chęcią, odparł ptak i zaśpiewał tak pięknie, że rozkoszą prawdziwą było go słuchać. To dźwięczy jak szklane dzwoneczki, rzekł półgłosem mandaryn. A zauważcie, jak pracuje maleńkie gardziołko. Wprost nie pojmuję, dlaczego wcześniej tego nie słyszał. O, teraz jestem pewien, że słowik będzie miał powodzenie u dworu. Czy mam jeszcze raz cesarzowi śpiewać? Zapytał słowik, sądząc w swej prostocie, że sam władca jest obecny. Mój najdoskonalszy poczciwcze, rzekł na to mandaryn. Jest mi niesłychanie miło zaprosić cię dziś na bal dworski do zamku, gdyż jego cesarska mość życzy sobie, abyś się popisał swoim śpiewem. Co prawda, najlepiej śpiewać wśród zieleni, dodał słowik. Ale tutaj, jak słyszę, życzy sobie tego cesarz, więc przystaję jak najchętniej. W zamku tego wieczora wszystko wyjątkowo paradnie wyglądało. Porcelanowe ściany i podłoga odbijały połyskliwe światło tysięcy złotych lamp. Najpiękniejsze kwiaty, obwieszone brzękadełkami, ustawiono wszędzie w drogocennych wazonach u wejść. A ponieważ drzwi były ciągle w ruchu,
Gwałtowny przeciąg wywoływał tak donośne dźwięczenie, iż często własnych słów nie można było zrozumieć. Po środku sali, gdzie zasiadł cesarz, ustawiono wysoki złoty pręt dla nadzwyczajnego słowika. Naokoło zebrał się cały dwór, a maleńkiej pomywaczce pozwolono stać u drzwi, dlatego że ten przywilej był przywiązany do nowo nadanego jej tytułu nadwornej kucharki. Całe towarzystwo postrojono było we wspaniałe szaty i wszyscy mieli oczy wlepione w małego, szarego ptaka, ku któremu cesarz raczył się pochylić z wysokości swego tronu. Słowik zaczął śpiewać. I śpiewał tak cudnie, że w oczach władcy łzy się pokazały. Płynęły one wolno po policzkach, a słowik śpiewał coraz piękniej, jakby chwytając za serce słuchaczy. Gdy skończył, cesarz był tak wzruszony, że rozkazał natychmiast obdarzyć śpiewaka orderem złotego pantofla do noszenia na szyi, co było dowodem niesłychanej łaski. Lecz człowiek oświadczył, że został już mimo to sowicie nagrodzony. Widziałem łzy w oczach cesarza, a te są dla mnie najdroższym skarbem. Łzy cesarskie mają bowiem czarodziejską moc, rzekł ptak. Bogowie wiedzą, że to jest największa nagroda. I zaśpiewał znowu swoim słodkim głosem. Ależ to nadzwyczajny, nowy dźwięk, mówiły zebrane naokoło damy dworskie i nabierały wody w usta, aby ta, przelewając się przy rozmowie, naśladowała trele słowicze. Ma się rozumieć, że wszyscy kawalerowie zaczęli je nazywać słowikami i odtąd ten wyraz stał się na dworze najtrafniejszym dla określenia wdzięku i niebywałej słodyczy. Zresztą nawet pokojówki zamkowe i lokaje wyrażali tak samo swój zachwyt, a to wiele znaczyło, bo od nich zależą przecież największe dworskie intrygi. Jednym słowem, słowik zyskał sobie powszechne uznanie. Odtąd pozostał on na stałe w pałacu, mając własną drogocenną klatkę, z której wolno mu było wyfruwać dwa razy dziennie i raz w ciągu nocy. Towarzyszyło mu wtedy 12 kamerdynerów, z których każdy trzymał jeden z 12 jedwabnych sznurków uwiązanych do nóżek ptaka. Można więc było sobie wyobrazić, że na swobodzie mu nie zbywało. Nie dość na tem, poza pałacem całe miasto, a miasta chińskie są gęsto zaludnione i bardzo gwarne, nie mówiło odtąd o niczem, tylko o cudownym ptaku. A jeśli dwóch ludzi spotkało się na ulicy, jeden mówił natychmiast: Sło? Na to drugi odpowiadał: Wik. Po czym obaj, patrząc w milczeniu na siebie, długo kiwali głowami. Tak jakby co najmniej oni jedni wiedzieli, że jutro nastąpi trzęsienie ziemi lub coś równie niebywałego. Tak, nawet 11 w tym czasie narodzonym niemowlętom nadano nazwę tego ptaka, choć nie wiadomo było jeszcze, czy w ogóle kiedykolwiek śpiewać potrafią. Pewnego dnia doręczono cesarzowi dużą skrzynkę, na której wypisany był wyraz słowik. Zapewne to jakieś nowe dzieło o naszym nadzwyczajnym ptaku, pomyślał władca, wkładając na nos diamentowe okulary. Lecz nie była to wcale książka, tylko maleńki mechanizm, sztuczny słowik, do prawdziwego podobny, z tą różnicą, że cały był wysadzany perłami, rubinami i szafirami. Sztuczny słowik, gdy go nakręcono, śpiewał tak samo melodyjnie jak prawdziwy,
ale przytem kiwał ogonkiem i lśnił cały od złota i drogich kamieni. Na szyi sztucznego ptaka wisiał naszyjnik z napisem: Słowik japoński niczem jest wobec słowika cesarza chińskiego. Ależ to wspaniałe, mówili wszyscy naokoło i natychmiast ten, który przywiózł sztucznego ptaka, otrzymał tytuł cesarsko-słowiczego dostawcy. No, teraz muszą razem zaśpiewać, zawyrokował cesarz, a z nim cały zebrany dwór. I rzeczywiście, ptaki zaczęły śpiewać razem. Ale nie szło to składnie, bo żywy słowik śpiewał z własnej woli, a sztuczny podług obracających się w nim kółek i walców. To nie jego wina, wytłumaczył zaraz dostawca. Uczono go według mej wzorowej szkoły i dlatego trzyma się doskonale taktu. Wtedy sztucznemu słowikowi polecono zaśpiewać solo. Osiągnął on takie samo powodzenie, jak jego współzawodnik, a przytem wyglądał wspanialej, bo połyskiwał jak zbiorowisko klejnotów. 33 razy śpiewał on jeden i ten sam kawałek i jeszcze nie był zmęczony. A ludzie słuchaliby go chętnie dalej znowu od początku, gdyby cesarz nie powiedział, że teraz przecież i żywy słowik powinien coś na zmianę zanucić. Ale gdzież on się podział? Wszyscy byli tak zajęci nowością, że nikt nie zwrócił uwagi na złoty pręt i nie zauważył, że niewdzięcznik wyfrunął zapewne przez jedno z otwartych okien z powrotem do swego lasu. Cóż to się ma znaczyć? Powiedział cesarz. A cały dwór, rozważywszy jego słowa, zdecydował, że tamten był jednak niewdzięcznym stworzeniem. Daleko lepszego posiadamy obecnie. Orzekli wszyscy i sztuczny słowik musiał znów śpiewać po raz 34 ten sam kawałek, bo jeszcze go wszyscy nie zapamiętali. Zaś dostawca chwalił tymczasem jego zalety, polegający nie tylko na zewnętrznym wyglądzie, ale i na wewnętrznej doskonałości. Gdyż spojrzyjcie tylko łaskawi i wielmożne, a przede wszystkim najjaśniejszy cesarzu. O prawdziwym słowiku nie można nigdy wiedzieć z góry, co będzie śpiewał. A tutaj to jest zawczasu wiadome. Wiedząc zaś, można się do tego odpowiednio usposobić. Można to sobie wytłumaczyć, można wreszcie posłusznego ptaka otworzyć i bez niczyjej pomocy przekonać się, jak są osadzone kółka i walce, jak się poruszają, wywołując dźwięki jedne za drugimi. Tak, to było naszym największym pragnieniem, przyznawali mu wszyscy i cesarskiemu dostawcy pozwolono nazajutrz pokazać słowika ludowi. Niechaj też jego śpiew usłyszą, polecił cesarz. Nazajutrz lud słuchał słowika, zadzierając głowy do góry i poruszając sztywnymi warkoczami i był tak prawie zajęty, jak wtedy, kiedy się pije herbatę, co jest w Chinach prawie obrzędem. Lud był zachwycony i wszyscy jednogłośnie rzekli: Aha! Ponosząc palce wskazujące w górę, a potem na dół je opuszczając, co u Chińczyków oznacza szczyt zastanowienia. Tylko ubogi rybak, który przedtem słyszał prawdziwego słowika, zachował się trochę inaczej. Nie powiedział: A! Bo był dziwnie milczący, czego się zapewne nauczył obcując z rybami. A gdy sztuczny ptak skończył i wzniesiono go z powrotem na drogocennej poduszce w głąb zamku, pomyślał tylko po cichu. Tak, to dźwięczy pięknie. Jest nawet podobne do słowika, ale czegoś tam brakuje.
czego sobie dobrze wytłumaczyć, nie potrafię. Żywy Słowik został tymczasem zaocznie wygnany edyktem cesarskim z miasta i kraju. Sztuczny ptak zajął teraz honorowe miejsce w sypialni cesarskiej, tuż obok łoża. Złoto i drogie kamienie, jakie ciągle w podarunkach otrzymywał, leżały naokoło, a ptak otrzymał tytuł Jego Wysokości Cesarskiego Nasennego Śpiewaka. Dostawca napisał tymczasem 25-tomowe dzieło o sztucznym śpiewie. Dzieło było tak naukowe, tak zajeżone najtrudniejszymi chińskimi wyrażeniami, że wszyscy ludzie po wydrukowaniu przeczytali je od razu i mówili, że rozumieją, aby nie być posądzonymi o głupotę i nie narazić się według rangi na stosowne porcje bambusów. Tak przeszedł cały rok. Cesarz, dwór i wszyscy pozostali Chińczycy znali już doskonale najmniejszy trel z powtarzanych często piosenek mechanicznego słowika. Ale to najlepiej im się podobało, że mogli wszystko sami nucić sobie na pamięć. Tak im się to już wbiło w głowę. Ulicznicy śpiewali zi, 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 lurk, lurk. I cesarz śpiewał to samo. Jednak pewnego wieczora, gdy władca leżąc w łożu słuchał śpiewającego w najlepsze słowika, nagle w ptaku odezwało się coś. Szurp, a potem coś jakby prysnęło. Trin. Wszystkie kółka popędziły przez chwilę, jak szalone, a potem stanęły i muzyka umilkła. Wtedy cesarz zerwał się z łoża i kazał zawołać przybocznego lekarza. Lecz cóż ten mógł poradzić? Więc wezwano najstarszego i najmędrszego zegarmistrza, a ten po wielu namysłach i oględzinach coś niecoś zaradził, lecz ostrzegł przy tym, że mechanizm musi być bardzo szanowany, gdyż wszystkie części są bardzo zużyte, a niemożliwym jest sporządzić nowe tak, aby ptak działał jak niegdyś. Strapiło to wielce wszystkich. Już tylko raz na rok z największymi ostrożnościami można było nakręcać słowika, a i tego było dlań prawie za wiele. Z tej okazji, aby wszystkich uspokoić, dostawca miał wielce uczoną mowę wobec zebranego dworu, w której wyjaśnił, że wszystko jest po dawnemu, jak najlepiej i wszyscy się na to zgodzili. I znów upłynęło 5 lat, aż wreszcie cały kraj spotkało prawdziwe nieszczęście. Chińczycy rzeczywiście bardzo byli przywiązani do swego cesarza, a teraz leżał on chory i nikt nie wiedział, czy żyć będzie. Nowy cesarz był już nawet obrany, a lud stał na ulicach naokoło zamku i zapytywał najroztropniejszego mandaryna, co się dzieje ze starym cesarzem. Ale mandaryn nie odpowiadał nikomu, bo jakże by mógł coś odrzec takiemu pospolitactwu. Jedynie z racji wyjątkowych okoliczności wydawał od czasu do czasu dźwięk A wiemy przecie, że to nic nie znaczyło. Cesarz tymczasem nieruchomy i blady leżał na swoim wielkim, wspaniałym łożu. Cały dwór uważał go już za umarłego, a niektórzy pobiegli zawczasu zasługiwać się nowemu władcy. Lokaje poszli wałęsać się po mieście i zbierać nowinki. Pokojówki piły w kuchni herbatę, którą zaciekawiony wypadkami kucharz zapomniał zamknąć w ozdobnej skrzyni. Przejście i korytarze wyłożone były grubym wojłokiem, aby kroki nie raziły uszu i dlatego wszędzie było niesłychanie cicho. Cesarz jednakże żył jeszcze. Sztywny i blady leżał w głębi wspaniałego łoża. Pod baldachimem z długimi
aksamitnymi kotarami i pozłocistymi ozdobami. Wielkie okno sypialni było otwarte. Dopalała się przy nim złota kadzielnica, a z ogrodu zaglądał księżyc, oświetlając cesarza i sztucznego słowika u wezgłowia. Biedny cesarz zaledwo oddychał. Zdało mu się, że coś go śmiertelnie dławi, więc otworzył z wysiłkiem oczu i ujrzał siedzącą na piersiach śmierć, która przywdziała jego złotą koronę, a w kościstych dłoniach dzierżyła jego złotą szablę i drogocenne berło. Naokoło zaś, z załamków aksamitnej kotary, wyglądały różne widziadła, niektóre straszne, inne zaś niebiesko piękne. Były to złe i dobre czyny cesarza, które się zjawiły, gdy tylko śmierć zasiadła przekonającym sercu. Czy przypominasz sobie? Szeptały jedne po drugich. Czy przypominasz sobie? I opowiadały tak wiele, że zimny pot okrywał czoło cesarza. Nie chcę o tym wiedzieć, wołał na próżno. Muzyki, muzyki! Niech uderzą we wszystkie wielkie gongy, aby to zagłuszyć. Ale widziadła prawiły bezlitośnie dalej. Śmierć zaś, jak najprawdziwszy Chińczyk, kiwała na to wszystko straszną głową. Muzyki! Muzyki! Krzyczał cesarz. Mały, kosztowny słowiku, śpiewaj, co prędzej. Darowałem ci tyle kosztowności. Zawiesiłem ci odznakę złotego pantofla na szyi. Śpiewaj więc teraz. Lecz ptak milczał. Nie było komu go nakręcić, a bez tego nie mógł śpiewać. Śmierć za to wpatrywała się coraz uporczywiej w cesarza wielkimi oczodołami. Naokoło zaś było cicho, tak przeraźliwie cicho. Nagle za oknem rozległ się wspaniały śpiew. To śpiewał mały, żywy słowik, siedzący na pobliskiej gałązce. Dowiedział się o cierpieniu cesarza i zjawił się, aby swoim śpiewem dodać mu sił i natchnąć otuchą. I w miarę, jak śpiewał, otaczające władze widziadła bladły i rozwiewały się. Krew w zamierającym ciele zaczynała żywie krążyć i nawet śmierć, jakby oczarowana, zamyśliła się, szepcząc. Śpiewaj dalej. Maleńki słowiku, śpiewaj dalej. A oddasz mi wspaniałą, szczerozłotą szablę? Oddasz berło? Zechcesz wyrzec się zabranej korony? Zapytywał w śpiewie ptak. I za każdą, coraz piękniejszą pieśń śmierć oddawała przywłaszczone oznaki władzy. Aż wreszcie, gdy słowik zaczął śpiewać o cichych cmentarzach, gdzie kwitną białe róże i wonieje bez, a świeżą trawę zraszają łzy żyjących, śmierć poczuła tak nieprzemierzoną tęsknotę do swych ogrodów, że wypłynęła pod postacią białej, chłodnej mgły przez otwarte okno. Dzięki, dzięki, niebiański, maleńki ptaku, rzekł wtedy cesarz. Poznaję cię. Wypędzony z kraju, płoszysz mi teraz widziadła znad wezgłowia i śmierć od serca oddalasz. O czemże cię wynagrodzę? Już mnie nagrodziłeś, odparł szary ptaszek, łzami przy pierwszym słuchaniu mych pieśni. Tego nigdy nie zapomnę. Są to klejnoty, jedyne, godne prawdziwego śpiewaka. A teraz zaśnij, cesarzu, to ci siły przywróci. Ja dalej będę ci śpiewał. Słowik śpiewał, wielki, łagodny księżyc, taki jak go malują na chińskich obrazkach, posuwał się powoli po niebie, a cesarz wpadł w długi, pokrzepiający sen. O jakże mu było dobrze powracać prawie od progów śmierci.
Słońce już zaglądało przez okno. Zamiast księżyca, gdy cesarz obudził się silny i zdrów. Słudzy myśląc, że nie żyje, nie zjawili się wcale, lecz słowik śpiewał jeszcze za oknem. Musisz na zawsze pozostać przy mnie, wykrzyknął władca w uniesieniu. Będziesz śpiewał, kiedy zachcesz. O sztucznego słowika zdruzgoczą, aby mi nie przypominał mojej omyłki. Nie czyń tego, rzekł słowik. On też spełnia to, do czego jest przeznaczony. Zatrzymaj go przy sobie. Ja nie mogę pozostać w zamku ani uwić tutaj gniazda, ale pozwól mi zjawiać się od czasu do czasu. Będę siadywał wieczorem i na gałęzi pod oknem, aby cię śpiewem rozweselić i uspokoić myśli. Będę ci śpiewał o szczęśliwych i o tych, którzy cierpią, o złych i o dobrych i o wszystkim, czego oko twoje samo dostrzec nie jest w stanie. Taki mały śpiewak jak ja zagląda wszędzie. Do biednych rybaków, pod dach rolnika, do tych wszystkich miejsc, które są z dala od dworu. Kocham twe serce bardziej niż koronę, która mi się wydaje oznaką męczeństwa. Będę więc twoim skrzydlatym wysłańcem łaski. Ale jedno musisz mi, władco, przyrzec. Wszystko, zawołał cesarz, prostując się majestatycznie i przyciskając do serca swą ciężką złotą szablę. Nie powtarzaj nikomu, że masz małego ptaka, który ci o wszystkim śpiewa, bo tak będzie najlepiej. To rzekłszy, słowik odleciał. Jednocześnie prawie weszli zaspani słudzy, aby popatrzeć na zmarłego cesarza. A ten stał o dziwo naprzeciwko nich, pełen sił, tak jak dawniej, i powiedział im: dzień dobry. Koniec.